yona mhaka munhu nga etleli ndzi ka tlela. U u ve kwini ka mankulu? No ya kwini? Eish. Mana gongonzaka futhi. Kule ni ngokota la upwa upuli mfulu. Loko ni ya xikhiyana ni la ku nghena toilet ni tissue nyana. Hayi jo va rhange u pfuxela ni. Hi jo hi ta vi hi pfuxelana hi jo ka timhaka munhu la ka nghena toilet ni titwa ndzeni. Hi jo a wu xeli ka mfulu ni tshamile hansi ni lumbi mfulu mani. All right. Va njhani van'wanyana va sentaka? Va kahle mfuthu Kokwani yena njhani? A ke to kokwana kahle mara ni ta va ni ta ku bya swin'wanyana ni lumbi xikaya tissue. Mamani ke va boha hinkwavo. Va va phoha mfo. Ya ni lumba xikhiya. Kela maketlele. Ni vuya hi kwini? Ni ri wa ekela maketlele. Ni vuya hi kwini? Kasi wa ekela maketlele maka munhu. Wena u le kwini? A ni ri kwini? Kasi leswi no khomaka lawa coka se na mi coka se ni wa ekitsele se I kona ni endla yini mi ri vela ni nga u kumi la ndlwini la? Mina masiku la ni tshamaka no cekela na ndlwini. A ni yo kwata mina hi ku ni fike ni nga u kumi. Na mina ku li kona ndlwini swa fana ni khoma ma nchumu ni A ni u famba na khoma tlanga wena. vanghani va A ni u khoma swi ri ku a ni u khoma A njhani? na dya wona ni khomi. A ni u khoma mina so. Ha u ni khoma so. U ni khoma so. Ku ni u khomile mu. A ni vuli leswi mina mama mami ni si wo Ni xin'wana a ni swi ta mama ka wena. Wena tiva ku Wena mama mama mami we. Ni mama ni n'wana A mami A famba ni ka n'wina A ka na mami wa. Ni nge mama xin'wana. U ri yini? Famba ni ka n'wina. Ni famba ka A yini? famba U nini ri wa. fonela Famba mani? nini. A tissue na tissue. Ni va makwenu Ya va pona. hinkwavo. Ina. Va pona. Ah, ni bongile loko va li boha. Va kahle mfo. Okay. Va kahle. Tisa ni famba ka mfo. Hayi swona. Wa vona ku pfuxelana nchumu xa risima. Ya hi swona. Ya. Ai. Ya hi leswi. Ku li tirhisa. Swa kala kala leswi ne. Fona. Hello mani. Hello ntombi mina wo. Minjhani? A hi pfukile ngo n'wina n'wananga. A hi na pfukanga mani. Se yini ke ntombi ya mina? Ko n'wana wa wena wa vagwa lo. Wa vabya. Wa vagwa. Wa vagwa kombela u tshinela la mahlweni u ta swi vona tele ku sanga bombo. Hi kombela u ta kola hi ku xexa sweswi. A vabyi munhu. Kati mhaka munhu xi humelela kona kwa ni Kasi la mani ku salela mukon'wana wa wena nge hi li bombo. Ni xo n'wananga na swi kumbe se ku endleka yini ko seni ka mukon'wani futhi. Ey Nati, a wu fambi ni famba na swito swa ku endleka a vana lava ta ni xanisa wa tiva. Va fike vo mani? Va mani va fikile? A ni chavi nyino wange. U fikile? Ni nge chavi nyino wena. Okay, a ku na mhaka. Ya. Nghena wo mani. Nghena mani. Mani ku tena ma hi tlela. Vo mani a hi fambi ya khulumele handle kotsa ni xipasi laha xi kona. A ku na ndhawu. Hi swona. Wa ri ni teka ni baji la mina. Teka mabaji lawa ni kama na wona. Minjhani vo mani? A hi na yi pfukanga. Eh, hi lava kon'wana va n'wina va ta mi losa. A wu xema. Xisela n'wina. Pfukile. Ah, ni te ku tsutsuma hi ku leswi lomu fonini a ni swi twisisi ngi malwa ngi ma ni vita muli ka vabyiwa a ni swi twisisi kahle. Se ni tsandzeka kusuhani la ku xitwa swa ku endleka la yini. Tinchomi loyi a fanele ku byela swa ku ku endleka yini tinchomi no twa wa ku fonela tinchomi tinchomi ko n'wana wa wena laha loko u etlela a nga nga pfuki yena o etlela ku hela ntsena a nga mami se ni vuya ku tlangeni vanghani va mina ndzhe ni famba ni tlanga ni vanghani va mina loko se ni vuya u tata ni holovisa u ri why ni vuya nkarhi lowu hiwalaho we mhani Se ku mama swi swi swa koho n'wananga. A ku mama mhani a nga tshukunuku loko hi etlele o etlela ku hela. Kahle kahle munhu i vitele muchumangu ya ku jamuka mina ni nge tshami solva. Hayi mhani hayi leswi wena hayi wa wona wena wena u boho wena oh nada mina mina na famba mina na famba a ta famba. Futhi vana lava va ni twanga a va ni twanga va nga ni vitela nchumu ya nhlamba so evha wa mina swi ya cinca swo masiku lawa a swi a ni swi twisisi ni leta mboko na ni swi twi leswi va vulavulaka swona vo ni xangula mina. Sister, a mi tokera mara. Ah, customer. Hey, sorry. Kunjani? Le Jogo. Bo sorry. Jogo ni fika na mi ku na okera wena we etlele wena. Imbanga leyana ma imbanga leya ntitswa imbanga leya va yi. A no tsenga mbanga. Hayi. Se ke ka bona leswi nga tiyimisela ni ta nghena kwihi? 1 2 3 4. Hey! La ni ta tshuka ni lahleka la. Mara wa ni tshamanyana ni ni humula. Hayi mbanga ni makhasta mkulu u tshamile mbava ma fiki u ndzi ni bambana. La ni kara kahle mara. Eh, no mntu kara kahle u kara. Mina zo na nda khathi. I jo ni vavisa to mani so nga tshika. Ni mani ku tsemeta ke. Ejo u ni kera njhani u fela nga ntamba ya gezi so. A yi pulakiwanga. Ah, ngomani. Oh, oh. U ni vavisa. Ejo a me ngo va ni bohe mfo ni fa ni sungula so musa n'wana. Sorry. Ni nge ni takela mina. Sorry man. Sorry mlu. Swo khata nga teka. Ya na swi tiva. Ni khata yini? Ha u ba chiskopo man. U ba chiskopo. Chiskopo. A skopo. A ni famba ka. Eish. A na swi tivi. Na swi tivi. Se Magedi la phela manyingi se ni ta ku ni nghena kwini kona kona mara leri ni nga cukana na roho leri wa ni nghena kokola ni ta swi vona kokola eish swo khola joni yi famba yi fambile khale leswi a ta vhela ni ku yi khohlwa va yi khohlwa so hi ta ti vula ko hala Oh, right. A swi pfuriwa so. Eish. Na swa masikwana laha a swi tivi laha hina hi tolovele ku loko hi fika laha hi fika hi nghena so ya kona leli ye ye njhe hi koho koko laha. Eish. Hala kaya ku cincile street. DJ Rishile on the beat. Bebe, imali kuphela mama. Bebe, imali kuphela mama. Hi wena ni nga ku chuza ka Eh, madala, eh, madala. Eh, boss wa mina. Eh, swi madala. Hi kona minjhani boss? Ah, na mina kona vona. Eh, mi ngo ta hi ku tsutsuma. Ah, madala i ku loko ntirho madala man. Ah, ntirho wa yini boss a ni na ntirho. Ah, no mo dya va xi nga wu lipa va xinela. Xinkun'wana. Eh, ni nga lipa lexi. Ni policheni boss. Se ma spraya praya. Ah, xipray na xona ma ni thavula ntsena. Lo nyika 5 rand. 5 rand. Eh, va nyika. Endlanga loko. Eish. A minyangwa leswi hi nga yi yi nga yi biri laha ni ta ku ta rhanga hi wini mara hawu wa ni rhanga lona gamaka na wulu ya mara wa ni rhanga hi wulu. Eish. Ah, pfula mani la. Ta vita ni dla mazimba. Mazimba boss a mi la mugayo. U tirhela mazimba ntsena. Okay, okay. Kahle mos. Mali muni leyi? Wa yi tiva 5 rand? I sure? Hi yona leyi? I lava ni dlani yona. Se patu leri ya ku ra huma hala. Eh, la huma hala, dya ka hala hala phezulu ku jika hala. Mara wa nga ku ri pfalekile hala phambeni. Ah, ta ndlula i vanhu va nga tala. A ho ni tlhela ndzhaku. Njhani ndzhaku? Ni lava ku lunghisa swin'wanyana. U na nkingha? I xa mugayo ne? Khale ma madala. I xa mani. Ora, ngi u sale no dust nyana. Sula sula. A ku koti ni khale swi sula. Eh, sula sula U ta engetelani mali. U ta engetelani mali mos. Eh, U ta engetelani mali. Hawa, mali mali. U nga ta engetela mali madala. Ena ena yona foyini. Ena yona foyini. A wu na yona? A na tamba foni foni. Loko na foyini yo vulavula yona. No. Ndavula. U ta vula. Ndavula. Ndavuya ka wena ne. U yimela madala. Na swi vona ku ta pfala moto, pfala moto. All right, fine, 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 fine. Famba kahle madala. All right, all right, all right, all right. Ta vhela la tizimba wazi. Izimba. Ta fana ngisha. Xava mugayo man. Itsongo 5 rand. Itsongo 5 rand. Hayi wena man. A nge 5 rand. Navuya, navuya. Swona madala. Navuya. Eish na mali xi ta lexi. Na munhu vokola. Xilo xa xi lukiwanga ni ku lukiwa lexi. Ey, swilo swi cincile laha kaya man. I swilo swo leswi swa tinsimbi leswi hina hi swi tivi. Hina hi tiva na ku na xipfalo lexi wa ni gongondza futhi. Imane! Hey, hi mina Jose man. Jose! Eh, ka mhani. Wa ka mina? Eh, ka mhani. Hi mina Jose Matwela n'wina mhani ni vuyile. Jose! Eh, mhani. All right mhani, ha ta pfa tshamela koka la handle. Eish, va yi tshama. Eka n'wana ya vona loko se va humele. Lori nkarhi wa kokota. A ni i Jose, a ni tivi ku Jose wa kwini kumbe yena wa wa n'wana wa mina kumbe Jose wa kwini a ni swi tivi. Ni ni makwenu futhi. Eh, a koma ngo Jose mara na xoxo ku nga va li yena. Ora ya vekanyana wona ku ri loko yi nga na ku dya vanhu lava a va kona mara leswi nga ni ku dya va kokota ora ni vekanyana leswi. Vuyisa mhani. I mhani. Ha u nga ta vona Jose. Munhu munhu wa ku loko yi lava ku dya wa fika yena. Nkarhi lowu yi nga na swakudya laha kaya wa fika. A nada wu ndhawu mani. N'wananga ku nge hetili vanhu laha ka hi mhaka ku dya. Nada machiwayi va ta loko ku ni swo dlanyana switsongwana loko hi fa hi ndlala la ndlwini a va tivani. Ni swi twile n'wananga ku na nkingha na swona. Eya Jose loyi loko ri munhu wa xihatla u vhela u mu vona ke mhani ya ta hatla famba hi ta vona ku ta hamba u mu vona. Hi swona ya ku mi vonile. Famba. Xikwembu xi hlamule i jaka mina leke a swi ku endleka yini kwala handle la van'wana humile lawa ri khale va harasa va mathusi va yini n'wananga malembe lawa ka tewani n'wananga ka tewani n'wananga n'wana la mina n'wana la mina Jehovha khale loko yimela pureta a dla leswaku dya swi nkarhi swa hola ku endleka yini lamani la n'wananga i tshameni hansi a ya tizeri tshama dya ya dya yini i butomi wa njhani lowa ku hi nkarhi loyi la ku dyaka leswaku dya swi ngo hole mhaka yena loyi N'wananga i buti wa wena ni kombela u ehlisa moya u Hayi loko hi ni ndlala le handle ngati ta tshame a nga ti boti loyi loko hi fa hi ndlala n'wananga tshika timhaka to dya wena ehlisa moya u famba u teka switulu hi tshame u rana teka swo xitulu kumbexana hi nga za famba na yena u veta wona ku dya Ka mani i mani xo rhasa hi damu makwenu wa wena n'wananga makwenu wa mina e makwenani wa wena ka mani swi endlisa ku yini ku mina ni tiva papa va lovile ka ni sale ni hoxa n'wananga ni sale ni hoxa ni kumana ni wanuna yena wa nga ni phundisa a ni tswalisa n'wana makwenu wa wena ye ri mi vonaka a tshame na xitulu tshama wena va ngo hi weboti xona wo fika loko hi lava ku dya wena hi mina mani a ni vo swa ku mina mani hi n'wina wa hi mina n'wana wa mhani wena u tiveki wena mina ni ku tivi mani kumbe mi vhela ni ku tivi maxutela yini la la ndlwini ka hina na hi la ku dya wayi loko hi twa ndlela u nga dyi u nga yi vangeli ni kombela mo ehlisa moya hi byeli ka mhani hikusa wona swakudya swa hola leswi tshikani leswaku holova ni swa swakudya n'wananga i n'wana wa mina yalo a fika loko hi la ku dya dya matewula loyi a yo famba khale a ya mina lena ni tiva mini noca ni timun'wana wena wexe nyima ni ku byela ni ta gama ni hlamusela yena hi ku ni sale ni moxa miyelile i n'wana wa mina loyi wa ku sangula buti wa n'wina yena loyi leswaye swa ku a kholwa joni a nga foni a nga oh that's why u fonaku na wena ntlhoye ina n'wananga i jaha la mina leyi se wena jaha la mina a ku fambeni ka wena u ya joni u swi vona leswaku ni tshale ka ku hlupheka ni nga na nchumu ni hlupheka ni ku yini na ni teka xikomu ni ya rimela ka vamakhelwani manje ni sala ni kumana ni papayi wa ntombili hi ku hileswaku hlayisana ka tindagama ni huwa ku ya sala n'wana we mhani mina u ni twale ku huwa n'wananga loko ni ku ku huwa hi loko ka ku yini a ku huwa leswaku mina kumbe minchumu ya ku u nga yi twisisi a ni yi twisisi ku mina ni hume hi ku kama ni nga kumana ni papayi wa wena e ni pfure hi hlayisana hi sungula ku hlayisana ku a xinyima xi ni tiketa ni nga ku na nye xikomu rhandza ni ti hlayisa mina vutomi la mina ni wona ni swin'wanyana se ni kumana ni papayi wa wena papa wa wena hi hlayisana hi hlayisana xi fika la se swi nga onheka se ni kuma nyimba se a ku huwa loko a ku huwa leswaku mina ni yo ku kuma wena ni nga ku lavi no kama se ni nga tsumba swa ku ni ni nyimba ni ku tani ni tswalela n'wana balweko a ni hlayisa kasi vo mhani mina ni nyimba ya swikhenso ku danki komu ku endlela swa kahle vanango a wu nyimba ya xikhenso so mina leswi wa ya ku mahlweni hi ku u ni fikisela swilo swo tala ka leswi ni nga ku bya wona swa ku ni hluphekisi ka njhani ni tshiki na vita vamakhelwani kumbe va nga hi pfuni hi swin'wanyana famba va vita vhela wona ku ra ni swi twisisi iwina kasi mango famba vhela ya vitana makhelwani lowa wona mhani hi kota ni swi twisisi mi swa ku ri yini we kasi wena u nga fambi leyi wena famba leyi se wa vona manje ta ku faka la ni ta ku yina mina ta ku faka la famba tshika wena wena wa nga ni wa ni tolovela ta ku faka la Ye vizinho! Vizinho! Ye vizinho! Eh vizinho! Hi nga vuyeriseni! Vona ni vizinho ni vito ku na ximehlwani phema A ku na ximehlwani ta ni funde xin'wana vizinho! No vizinho no. ximehlwana n'wana muholo n'wana. Tshembi vizinyo ma. A ku na vizinyo. A xi dakwa. Kona mfuthi se u kota laha mfuthi mara wa tiva ni fambi kahle mfuthi Kati u konga vuyi mhaka munhu we. Kasi wa mi tiva munhu loyi Na mi tiva ni kula na xona lexi a hi tsema xikan'we swi xi huvale. a tshama na xo xi nga heteni swakudya lexi hetela A vuyi Joni ku hambana swakudya mapasi beke ku hela u kala nchumu. Oh, swi nga endla vuyi Joni mi nga xa hela wa nghena. Ku ri xi yo xava mukumba ntsena gumana leyi hi swakudya swa koho leswi. Mali le khadini Mani swa hlanya leswi mani swa hlanya ni swi tivi ku swi tiva Bali maleni u suku baleka a chava mina. Eh, maka u xavi papa la ndlwini. a tlhela ndhawu ndata ku vona A nga munghana koti. a tsheme Na ko Ta xo xo kata na xo swi hela. A tshama nga ndzi byela kahle mbo. A suka wena. Ha, wena wu nge ma black ya wena. A suka. Tshama bena u ta hi dayela xitulu. A hloniphi va ma black. vona wena munghana hey munghana Leswi yena ya ni tsotsi. he munghana hi wehe loyi munghana A ni la ku beni ka ximehlwani mhani vona mhani wa ni vitana ku swa ku phaka a ni ku pfala ximehlwani swa ku ni vitana wena. A nga ku vitaneli yena. A ndzi vitana timhaka tingoki mi ku ni vitana hi xihatla so. Vizinyo leri ku vitela ku a munghana wa wena a vuyile juzi. Leswi kumbiwa hi twa guwa leri ngo wo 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 wo. Ni swi twile mi swa ku Hi ku humelela laha yini. Juzi nkama nga famba yaleyo. Loyi wa sesi wa ko loyi a nga ri kona ba wa kona a lovile. Se ni sala ni mu hlamusela ni mu gwela Juzi swa ku ni sale ni kuma a munhu wa ku hanyisana na yena u sona ni le ka lona. Se ni la nga sala ni kuma ntombi leyi. Se loyi wa ntombi a nga le ku a ku twisisa ku loyi i buti wa yena n'winyi wa muti lowu wa vona. N'winyi wa muti loyi hikusa ba wa yena loyi oho tala hi ta hlangana kokwala ka muti lowu. Se a nga la ku swi twisisa se mina ni kombela ku u ni thivela tona timhaka leti ku to timhaka ta ku tibule hi usati u nga na wanuna. A swi fambi. To to a ti fambi. A ti fambi vizinyo. Mina ni kombela ntwanano ka vo vambirhi ku se hinkwavo i vana va mina. A ku na lweyi a ku na lweyi. So Jose. Hoyo loyi. Loyi makoni wa wena loyi. U ya mu hanyisana kahle. Un'wana nyana. Munhu nyana ku kwata u kuma A ki swakudya swa hola loyi a tela yini ku fela ku. Swakudya swa yini continue. Leswi hi nga sweka na mhani. A pari mzondana loyi ma ku i boti wa wena loyi khale n'winyi wa muti lowu u ta famba u mu siya la u ta hamba loko va ku ba ukatini u vuya kona u ta kuma ye loyi ku lava ku nyika xihlonipho ku lava ku tsaka ku vuye wanuna la mutini muti se u ta va na xithuzu hi Se swona why a vafana va fika tlangela nkarhi wa lava ku dya? tlhela va fika mu etlela ni vafana ni mani wa wena lomu vafana wo etlela na voko mutini ka mani wa wena u se ku vuye wanuna hi ku lava ku controla ku lava ku tisa vafana ku lava ku ti karhatisa la mutini hayi munghana wa leswi u tiva nga wena famba wa wena u swi tikomba swa ku mnumzani la ha u swi tiva Mnumzani bese hi wena. xingiwa hi laha a joni u nga hayi swa antswa u tsema nhlanga ni gwanyi u xavisa loko ya joni na ku Na vona mina ni ta tlangela loko wanuna se a ni kona ka muti loyi ku vona loyi a ngo zonda wena ntsena. Eka loko ni mu yangule timhaka ta vafana ta ku na va lomu ndlwini a ni sukele timpama ni boho ni lomu wa tin'wini. swi twa wa swi vona potsotsi a u nga hayi joni mfoti madoni nga ku byela joni a kahle na mina a ni le kole joni le va le kwini va le ngwarasburg a ni ko kwala joni no a na hayi swi vona ku joni ya dlaya hambi ma ni nge he ya u nga hayi joni u vuya u ta tiyisa muti lowu hi swona Hi swona vabavo a hi ngheneni lomu ku hi ti fehlulela. Hayi fehlulo hina u swa ku hi dya ni laya ku va ni vitanga tolo laya wa ku na ntirho Kamba ku fehlula ndlala yi bandzeni. ndlala yi to dya nga hayi fambi munghana wa nga ku chaseni wansati. Hey! Ra va dya swakudya hinkwavo lavaya. Swa tikomba. A ni ti vona va tshukile. Mina ni wa ntima. Ora ni famba ni ya dya. I minawu. Rirhandzu leri mpela wu katanile ni ri ra nkoka ambilwini ya mina ni zame ku jikajika masiku ndzhaku mina ni va kumu lavo ni vavisa mbilu ni rhendzelekile tolo ni wa masiku mina ni va kumu lavo ni vavisa moya khale a wu ri kwihi loko me ni swo bola tale katanga kasi wa yina ni ka ku kumangi khale bilomu ra mina tale kasi wa yina ni ka ku kumangi khale ximatsatsa xa mina we tale swa ni fambela swa marhandzu hi mina a ni na xona xitirese. Ku hi kumi na yi ri kahle njhe yena wa vuya ta hetela. Hey, na umdlaya man. Ngiyela man ukuyela yini. Yababa man. Hey, yababa. Hey. Hey, ah nababe. Hey, nababele iwili. Swi nga endleka swi va nga ntlipha mkhulu. Ih. Hayi, ana itlela na lona. Maybe na ta hayi na ta swi vona leswi. Swi vona futhi ana tlhela na Juni. Hey. Pfuxeni maxaka na mi pfuxela maxaka hi mina Isaac Maswanganyi saloni leyi mu yi vonaka ka xitori lexi tlangaka lexi hi mina n'wini wa kona hi mina ni sapulaka vafana lava tlangaka ka xitori lexiya sa ni mi kombela ku mi nga va pfuna va va rhandza ka xitori lexiya. Va kota ku qhuveka va mahlweni. Vo sungula xitori lexiya a ku xi tlanga. A nga le leswiyana ntsena ni supply swilo hinkwaswo. Ku rhumela mali ekaya swa impesa na swi endla hinkwaswo, ni pfuna hinkwako. Se a ni kombela maxaka mi va pfuna ka xitori lexi. Mi va nyika matimba va tlanga xitori lexi va qhuveka va mahlweni va ndlala. Hi mi ni va supply ka xitori va kota ku perform ka xitori lexi. Avuxeni maxaka ka hinkwerhu mu hi vonaka hi nkarhi lowu. A vito la mina hi mini Eva Xaxa. La ka xitori hi mini Madlisa Mbitsi. Ka xitori lexi xa maxangu ya misava. Hi mini lweyi ni yekithaku parti leliyana la ku ni nga lavi makwenu loko a vuya eJoni na hi ri nkarhi hi lava ku dya. Hanimambu maxaka hi kombela mu hi pfuna mu famba na hina hi ya mahlweni. Hanimambu. A ni mi xeweta hinkwenu n'wina ma ku ni voneni ka nkarhi wa sweswiwani loyi a vulavulaka lani i Master Mabunda ya kasi laha ka drama ka maxangu ya misava hi mehe mafumu ni actor phati liya ni taku hi movha ni fika ku ni yima ivi ku ta mufana un'wana a ta ta kombela mali ivi se ni gina ni n'wi sulasurisa tintangu ni n'wi nyika 5 rand. Hala tlhelo hi mina mudirect ka ka xitori lexiwani, hi mina ni va xutaku, hi mina ni editaku, ende hala tlhelo ni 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 producer ka vunanga hinkwabyo hi ku angarhela. Na xuta ti-video, music video, na xuta sweswo swa switori ende a ni xuteli va maxangu ya misava ntsena ni xutela hinkwenu n'wina mi tsakela ku xutiwa. Ya ni pfuna munhu un'wana na un'wanyana. Hi na channel ka YouTube mani, swilo swa hina swo tala swi kumeka le ka DJ Master Mhlava ka YouTube. Fambani kona mi ta fika mi swi kuma kona na xitori xexiwani xi ta va xi ri kona kwale ka DJ Master Mhlave. Ni bohe ni boheka ku lehisa nyana ni hi mina mi endliwa swilo swo tala se ni fane na swo swi leha nyana. Ya hi mina mi endliwa swilo sweswo. Ya hi mina mi kandziyisiwa xitori xexo, hi mina ni tlhela ni xi humesa xo ka xi nga xavisiwi hi mina xi xavisiwa hi valava mi nga ta va vona kwalano. Ni nge a ni nge ze ni lehisa ngopfu swo tala ni swi vurile. Inkomu hi nga rivali ku ya ka YouTube hi ya secha DJ Master Mhlava hi ta kuma swo tala. Avuxeni avuxeni maxaka loyi a khulumaka i Jeff Suzita. A vito la xitori hi mina Matsandza. Hi endla ka xitori lexiya xa maxangu ya misava. Se hi kombela support maxaka eish hi busy busy ku endla switolo. Se hi kombela support hi kumeka hi perform hi ya phezulu ku endla switolo. Hi leswi a hi lava ku mi tivisa swona maxaka. Avuxeni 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 maxaka loyi a vulavulaka i Antoni Xirindze ka drama leyi mi nga le ku yi voneni ku nga Maphuzani. Ya hi mina loyi ni actor-ku layani ka ku tsutsumaku na ni ya toilet loko ni ya lana na kombela tissue va ni tsona ku tissue hi xi yisa lexiya laha ku a ni khomiwe hi ndzeni swinene ni le ni nga vezini ka makhelwani hala kun'wanyana loko lwe wa wa munghana Jose a kholwe Joni se ni vuya ni mu hoyizela hi mina huma ku laya mi nga ta hi vona mi hi vona ku laya so ene a ni wo endla switori ntsena ni muchayi hala ka tingoma loko mi lana music ya mina matsala u Tony G n'wana sirha ya so hi kombela mi hi sapota hinkwako xitori lexi xa ku sangula hi sangula u xi endla so mara hi gamanga hi xoho ha ta endla ya mahlweni so i ki hala u vona support ya n'wi ku ri mi ta hi sapota ku mi fika kwini loyi vona support ya n'wi ku ri yikulu ha ta mi endlela swin'wanyana swakudya swa matihlo ku mi tshama mi tsakisa matihlo hi ready so swo para swoswo leswaku hi mi tsakisi hi mi tsakisa matihlo ya hi ready mara hi kombela ku mi hi sapota hala u vona support ya n'wi ku ri yi ta fika kwini kombela ku mi hi sapota please yeah.